Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rasu ki darafek enan kixisahni katattahtan tobekuyu side hatullu dala. Cundaani ta dixsitahtan waani kinnisin li arxibsina maytama waani tunnah kaadu mangom sini walallah. Cundaani ti dadalke tukkal iglali karaka tunnah kaadu. Mangomut kinnisin yabnama dadal waadulu tunnah kaadu cundaani ti diyan furutekeki cundaani ti madabite kaadu abtahtan taamumi kaadu sin fuuxa kini li makisnanan waani kinnisin li arxibsina may. Tabara araxala kaadu ninah geetin tama Xasan Kaako ke Cali Cadawa kinuku tokkil kaadu Xasan Kaako. Johannes Krabatana ke malxiini tunnah kaadu cundaani ti madabi haddalteli mango waani kahteke, mango kasoona kahteke, tole tekkinna kaadu araxadne geetima tabartoot yaabuhu. Fiirka, assalaamu alaykum Xasano. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeya Xasano, tabara edde abenna mutuhu Johannes Krabatana ke malxiini timete tanayro, Jibuuti mici ka afadita tanayro, xuriyat edde geete tanayro, tokka sitihi, marotun kina mahatul gedinilin debemi afayda, kulli sede selkahe kiyitenaha, arxiba sede serra kaadu, ratulu tekke, Jibuuti televizyon kaadu, massa kaadu, yibuleni ke, to waani, mannal tekke, to muhaka, gabade segil marene ki, magidi ke maray, waani mannal kursak sukti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad wakki diicine haytehi, akki sexine haytemihi, anna yan barnaamijit kaaduna, ne segel haytemihi, kul saligadda ko gasa. Na sittohuy, namma ito kaaduna, 27 juin, dadal abnihi, waani abnih. Wo waani kaaduna, kahni fikkire, namma iru haddata, kahni fikkire sugne. Namma iru haddatni fikkire himmeya, dumayyan saakuna, dumayyan barakkini, arxiba bandiratilli dookime sugem, ille suulille tekkemi, afayda kaaduna, illa beeni sugenim wokke. Tohma boodha itti kotekeki, asaakuna albirri ke, arxibak teeran ille geetim miyah yenihiyan boodhala, guddactal tekke tenihtan waani. Towacdinay maggo sede seesal kaaduna tukaytenah tekkehi, arxiba kaaduna, dhabanat kakalactamma faddinta yanamaha. Yokke maggo mara kah daffeenihi, sedese haddal daffeena kahayni, wo daffeena namma iru hadda iddabnim. Labaatana ke malxiini kah abnu aynake, labaatana ke kunuy ke labaatana ke lexey fanat abnih nenihnan daffeena. To daffeenak maxate wce, to daffeenaka abnaamih tumma bulye wce. To abnaamih tumma buluhay. Cadh naymaacin faddimak suktehi, cadh elle naymaacinnaha, kaaduna, walala abnihnaniki addak yewce. To walalahay, elle ke, elle kulsimi, ahim duma naddal akkuk sukteh, naharak bandiratille wcin, nadda tekke barakwalah, nanu kaaduna, mice fuuxay, mice saami edde garasnah, mice dadal kah abnaamih tumma bul haysitnan faddimak sukte. Tootiyaha maggo mariddin gele, tohma mara itti kotekeki conseil communautaire yanahay, sinantani conseil de quartier yanah kaaduna idoolatani, conseil de sages ammay kaaduna idoolatani, cundaani iteni, kalah kaaduna iskoolat directeurat kaaduna edde sukte, police kaaduna eddenilluk sukte, maggo mari gabadde segelle, agabu hamme yanan kaaduna gabadde te segelle. To bar kaaduna wo abnih nenihnanimi kaaduna cadh nek temceyot xelta, parce que cadh kah temcemi maggo mari yaaba kedde raace. Towacdinay xagida nikelle kul suksuktemi caday, cadaray, armarsiyo, tayshili adgeni hiya may balalaciyeke, tutaadhagoy kaaduna nek duma suktehteni hiya, ahimih kassisihi, cundaaney tay, away, akabuke abuke, kaaduna hinna kaaduna wohut matriwe heni hiya, kassisi, haanamih tumma bulu, issami nexe kaadu wonna idoolahay, maggom idoola intervention sukte. Towacdi kaaduna, maggo mari gaba nelle xate, ku kadxen fadha. To hiya itti kotekeki naharata Cali Dawud kakenihi, arxiba sacla kaadunay, arxiba cundaane taknumukteynay, kaaduna arxiba abtahtanimi kaaduna, dhabana tana canumihinna. Mala kaaduna ka albahnehi wo mala kaaduna nelluk yukkuce. Hi to mala maggomu usuk gabanih yexe. To kulkat kaaduna invité abnih nenihna mari magguk sugemmeya, maggo taamomiken it raddehi wonnala, amaate weenim tumbullehi, neh kaadu warsenihi, kaaduna, naharsi saymari wazaarata. Naharat kaktenihtan, Excellence Muumina temeetehi, to barra kaaduna, maggomo ayti kumaneh texe suktehi, to tiyal kaaduna, amaateyyo iyyanan nikitteh, temeetehi nel sulteh. Lakat kaaduna, saymari, Arax inifdeh kaaduna saqlah tanihtan Xasna Cummay kaaduna temeteh, parlementerat luk temeteh kaaduna. Wo parlementerat kaaduna dayyosneh kaaduna yubleneh Maxammadu caagid elle gerenna. Yeyya, tamma wane maxay Jibuuti cayuntinki raakistah wane isin kaadu nanu kaadu kulli kelkah tekkennaha abnam faddintana iyyanama araxuku to him yarax dagseneh to cundaneti madab elle kenni rahla cundaneti madaba mece way kaadu cundaneta heni madab kennuku juin asakahay curriyataka maxatni yaabituhay? Wallah curriyataka kiyyanama curriyata inah Maxammadu qaalik tanimi. Naharak binaadamti mari elliyan hiyanihyan gubulu amanah dinama toho qaalik tantiya. Amanah dinnoho hay maggo mari kah yengexille. To maggo maranna wacdina Cafar eddetaneh ni cuggaan eddetan. To wacdina tet baahi mariyan. Tet baahi mari kaaduna tet elle baahenna kaaduna neh gabbacu wacdina kah tacbenih ila Faransa kah gedenih dacwatitte kah henih gerisin kah beenih. Ma tabli gexlo maggo kabulakkuk sugte. Yoggita teeranal takke gexloki warakitil takke tanihtan gexlok sugte. Alxamdulillah hasakuna ninnamo baddac geeneh. Ninnamo baddac geeneh miyake kaaduna Jibuuti dadalak dadal takkala derreh magahta. Hasakuna maggo mari yaableka dadal. Wo himih kaaduna maggonnek racta. Maggonnek racta wo himit kaaduna koositnam faddinta kaaduna wo him kaaduna fooxat tanihtan socolti kaaduna dadalak fooxat tanih ya kaaduna gabaddelehey woh kaaduna tot yakken farracta. Istuwara tugaxtetetekeki istuwara yammali. Yab kahallewa maxay tambullemi cadoomoy kaaduna baahi mariyani tet baahi henih yammari kaaduna rabbaasittenke nuwimi heninehey Maxammadowoy wacdina naharak wo maraha addunyak tasya qeera. Rabeh henih yammarah yaxayinna. Amma kenih yammarah kaaduna yalli caafiyat kenih hossaami saami kah ducak abna Maxammado. To wacdinay anu innih kaasitamahay naharsi bandirat elle sooliseni marxibay. Cunduk ninehi kadda kasluk manani nommeya wo boodala banaca faydata addat gidan gidaknen. May tabli sarrana elle baritna mala curriyat kakuktem tamma booda Maxammado. Naharsadda elle sooliseni amak okkey Maxammadoy tamatiya misinkaxat nektanihi. To hissabbatah kaaduna saakuna arxibake arxibal yanih yammari saamilen faddinta yanama. Kahugutne sugnemi alxamdulillah wo himit kaaduna yalli ne yisillimeh. Toh kay taway kaadu karaka Cali Cadawa fankinni gexennamoy. Cali Cadawa tu kaadu maxay shicbi doore hennom kinnuku toh arxibah fakay edilukko elliktan toh tanaxala sini araka kaadu gabatese gelini tamma wani araxnaga daktuhu toh juin 29 ke manxini ergeni heru Jibuuti kaddan karaksitahtan heru xafaydaka elilukko hay isini shicbi doore hemmar kinnuku cundaneti madabke tunnah kaadu tamma wani ke gabatese gelini tohku ma gabakak tibbideni? بسم الله الرحمن الرحيم. Araka kine dacaytitnetiyaytemih gaddagikuna no. Nammaha kakahitennaha elilukku mari isi waajib lehi, elilukku isi waajib lima. Elilukku shicbi doori markinnuku waraqdne kahtekkehtiyal yekki markinnuku ni mas'uuliyat maatiyay arxibal tikkitama macna to abbahaanamat gabanas galle macna. Ninni duddan. To gedaka annahtanim abnam fannah, annahtanim inni atnah nikiyya mara waklisnaha telellan kine abnah inshallah. Nammaha kakahitennaha 27 juin caagidi musginnay duma arxibala baqsugenih iyyana maqsarra madabana kodir bayte sugtehi. Mari kulli xaaftal sinni mari kulli mari abbashtahamma arxibala baq musgin. To gedaka dafenihi Xasan kako directeur de CDC kinnuku walallihi sinam abtananum xaabu ana iyyana malmal isin macna. To wacdina wo dafena temceh alxamdulillah maxa waqtinik daw suge way fadennaha yalli nel bixiseh macna. Kah kinnimi nammayru haddat bixisnemi yalli nel bixisemi. Nammayru tiyaktanim record macna to nammayru haddat addulle organisation nammayru hadda banama yalli kullin yalli ku habam kinnihi. Nel temcehi woysa nel lugga baddesi gelle marikaduna maggohuy sinama fan benihi fankak beni marikadu aytkumaneh yaxe. To dowlatak yanunu shicbik yanunu. Raka qaafat saqul cikinnukku macnaatu, conseil de quartier niki, conseil des sages niki, cula takkaadu annah ministiraat niki, parlementaire niki. Kah warisneh wallah annah tanac faydalnuh yaanan kakinni mari aytkumaneh yaceehi, siinni soolinnu yi mari yineh. Nel soolinnu yi maray kaaduna gabba geeweh wesa kudir waqti kahas maceeweh ya kaaduna amaatuwe yani, mari kaaduna nineh yaceeni kaddaaman insha Allah. Te maceehi insha Allah wonna lay, wonna luk mari kabuk yemete, nelluk eddegahteemiki, isi kabul akka mission gedde sukteemiki, Excellence Madame Momina. Uguttuttihi nehtemete insha Allah. Hay. Nammah kaad Xasan Cummay kaaduna qaggil tasaclah neftektani hiyay. Parlementaire-aatay kaaduna wesa kudir mari isi waajibluk sugemmay nisabbatah uguttih nilamma yanihi, inki kaaduna gadda keenih gacisnaha. Nanu waajibi wo nanu eli lokkukinnuku nikamulu arcibala maire adjoint geytima Cutban Xamad yan kaaduna. Maire adjoint consigne yacee suge suk annah mission afah gedeh suge. Mission afah leh gedekkeli consigne yacee tu wacdi consigne tikki taama bahana mata sinam xatnam macnaatu. Anma yomma mahi ma bayyana ma consigne yacee nel bictehi nel lecike mara kaaduna harsi saqul cik Cali Dooduk keeni kadda gadda gacisna insha Allah. Yaytu kalma haysin eli lokko kini katan tonomu eli lokko yana wacdi shicbi doore hamar kiniku. Tawa yahay sinke cundayniti madaba ka fanata fantaaro mayan. Gaddage meceka suwaala mahay neke cundayniti madabi fanat fantaadhaw yani. Maxay ni fantaadhaw kah yanin faddin tama macnaatu cundaynitay biso malxu xaddolu cundayniti madab sedesikinuku macnaatu madab kah lih mingil kah lih macnaatu shicbaddal tiyabtu duddamaktanim keeni. Nanu wesa kudir wo shicbaddal waagseenimi tiyeenimi tiyoayniki macnaatu abaanan fannama tiinan fannama luk nablih luk abnan keeni macnaatu. Sedesetani daxtar kaaduna daxtar xaddul daxtar yani. Conseil de quartier maytutani, conseil des sages maytutani. Wiso kaadu agbi ina saymari harruxay kaadu saymara yingleh ya yani. Sedese keeni fanat yan fantaadhawa macnaatu tumbulle hiya way tambulle mihinnay duma kaad maggum activity-k maggum ittalluk abni. Ulih kaad abnan fannan magguh niyatnan magguh insha Allah hay. Tuga mudul magguh wesa kudir ay suknaysisemi wesa cusba fuuxa. Wesa kudir biso malxu xaddul inni duddal cakulu kulsaluku macnaatu sedese keeni fanal abnaamihni yalinu insha Allah. Tohkay, taara kaadu Xasan kinnahtani Xasan kaako to cundayniti madaba ka saqal kinuku. Tamama waani sin kaadu kaddan ka maxaltiri, tamama waana dhaxdhaktu, nok naar maxay mango activity ka haytenihi, to harxi, cundaynito nah kaadu, seemat wacdulu, agat barinulu, akin ken, ilsisaka, akin tamama madab ka hageetimamay, to gada ka to nahtani xiltama maxabteni. Maxamedow gaddage ay maggu taamumi abni. Parce que away sakkawna 27 juin cullunemi takki, maggu taamumi CDC haddala maggu taamumi takki. Parce que direction de CDC maya, madab yanih kaaduna wo madab gidaka. Soqultilino wo soqultiluku kaaduna kulle tenenihi daffeyna takki. Wo kulle tenenihi takki tenih tan daffeyna. Ili 27 juin xaagidata ugu tanamzetto adina maxatte, gaditte xaddabnal kaaduna concours kakaynehi, inna kaaduna danse xaddabnal kaaduna concours kakaynehi, patriotisme xaddabnal kaaduna concours kakaynehi, to hinkihi inter CDC haddala kok sukte tenemi, wo inter CDC kaaduna, aaxiri kaaduna, wo urru kaadu fuuxati meti hini hiyaha, maggu galtu takki, maggu axwa abenihi, wo kaaduna 27 juin guba kaaduna tekkemi, Kartikatal tekki, Ingelal tekki, wonna tan axwa, CDC sak bahay, yani bahay hin urru dayloy kaaduna, fuuxa tammati tanihi, Kartikat ke Ingelal yaxin Maxamedow, wonna tan ana karaka amutabbay wacdina. Amma haytotti ay CDC kaaduna, CDC yawacna, CDC maggu taamabta. Maggu taamabta, hay parce que sakuna, CDC yawacdina, is duma maison de jeunes miga lukten, cundaneti fantena dhokina. Asakino is cundaneti fantena hinna hay. Isi ummattadda dali fantena. Maytal ummattadda dala yawacdina, sinaminkihi addat kaggeytinta. Idaltuy, idaltoy, awkay, awki baray, barray, inki addat kaggeytinta. Tokke kaddalahay maggu taamumi takki. Tohma taamumi tokko tekke kaaduna num taam iskuuluk yawcih yanawki. Barittolle aba. Tohmahti ay insertion informatique yanahay, informatique ka barsiniki, hinna couture barsinik sayawkay, hinna cuisine barsinik sayawkay, hinna kaaduna musique xaddabnal kaaduna barsiinik laba ukaay. Aar plastik yanah kaaduna wu gabubi kabantaamumi tanih. Duma yansa kaaduna mannaha élu lukkuki, conseil de quartier lukkaadu daffe yinnehi kadda kaaduna mannaha cafaydah ini. Tohma cafaydah itikotekeki artisanat cafaydah. Parce que ni Cafar leh tanimi nay bullen faddintana. To saakuna wokkil bullu hayteenih taninimi hay. Urri abeh yanih yantaama. Ille mari urruyu gabak bixissih hiyya, araxal hiya sarra wo maraka sinam daamite. Tohi kaadu, tonnah tanimih kaaduna dagnitte maggino. Parce que sinam maggo dagnitteni hayte hey, tohi mil kaaduna sin cokolluh berehneni hiyya namala, ayti kumani hexen. To ana sine si hadnala dibu kubba taadhige sinam ammaya, sinam kubba hinna. Kubbak maggo hoy xaagidi, tohu informatique yani, bibliothèque may kaaduna, arax yani. O, atu cundaaniti meete barak wallaha, abawwaya kaa maggo xaagidadit culaana hay kaaduna usun sinnih kah ya fikkireni kala. Asaakuna arxiba xaagidah ya fikkire mariyan. Toh maxte aytikotekeki asaaku arxiba leh tanih tan fuuxak maa fuuxa bahsisno yan mal taamit. Away iskul xaddabnal taamit urriyan. Iskul xaddabnal kaaduna macuk sugnik, yalli ne sugsikaateke kaaduna activité nagaytani hiyya elle haynaamih tumma bullino. Toh maxay itikotekeki urri asaakuna maggumu urrinek iskoluk dhabanah yawce. To dhabanah yawcena, a urri iskoluk maxah yawce, namma kaaduna dhaleyna maxah kataati wayta yanimihi tumma bulluh kaaduna daffeynaani haynaamih saamiyan. Maay taamle, saydise maggo taamum abtahay maggo tiitan. To ata taamumi kaaduna, lukabtan kaaduna, shicbi kala. Isih dibu kamuk bahasittan mali. Maay taamle, to ana shicbi dengelemi kullu cadin cartamcem. Maay taamle Muhammad. Naharaka, ana way akhiri hadhexen fadhama. Naharaka, nilamma yeheni yammaray. Wo bar nilamma yeh kaaduna deecu kah rubbaaneneni, yani sullu yehi. Kul saliga dagacsan fadhahay. Namma yeh kaaduna, maggom maggomu excellence. Mu'mina. Mu'mina dhex wacdina, kah dheximi, parce que teetinne meete saakuna, taway, carta muucu hanihi, carta layyuhit. Immaya, sin garamaate yuhit. Invité-k naharal timit. Sexne nani nammarak naharal timit. Maayta tohu kadda considération dhexanu. Maayta bale neeli kabuku kadda considération dhexehi. Galtoy teeti gaxesna mannummeya. Wonnah tanimih sollu tah tanih tam wacdina hay. Tu considération kinnin tam bulle, Muhammadu. Tu wacdi kaaduna abnah nanih tan taama hay. Gablus nududna. Annah yammari kul sullu ya wacdina. Annah tanim abbahay tah tanih tam, annah tanimin kul sullu ya wacdina. Taama kok. Gabul tudda Muhammadu. Shibab bootik, shibab booti sin nah taniki hay. Sinki shibab booti fanala, tohli loko fanala, fantara mannale, taama mannal takke, tohul kaadu summa gide ken taama sin nah baana, sin taama ke ken fanala, taama gi takkare. Muhammadu neke élu loko fanala maggo taama takke. Asaakuna anu moi je représente ministère de la jeunesse. Fuuxak ayyo sacal kinnuk. Usunu élu lokoy communauté miraaxisa hini hammara kinno wacdina. Usun fadhaanama, anu fadhaama. Toh maxti aytikotekeki, usun fadhaanama, cundaani takke, arxiba dadala fadhaanama. Ahimi hay, ne tasgalle. Ahim nelle tasgalle maxay, maggo taamumi. Toh maa taamumi itikotekeki, asaakuna santé xaddabnala, maggo étape-itte abne. Toh maxti ay, away. Ane way karxik tamaate tanih tan biyaakitteyi, AVC ke, diabète ke, annah tanimi kaaduna, ti keni yal kaaduna. Ney keni daxtar saculti maggon kah daffeyna. Maayta toh kaaduna, programme kaaduna, araxat haynan fanna hiyya. Éducation xaddabnal kaaduna, wuk rabshoota elle takkeh tanih tan iskoolatay kaaduna, urru ke gersi mari fanat rabshat kak yakke hiyyaha kaaduna, yu anu cundaaneti afak eddegaxay, usun kaaduna élu loko afakgaxay, parents d'élèves wo iskoolatal tane hiyya eddegaxatahay, maggo geysiske maggoti abna Muhammadu. Sidu xa kaaduna arxiba asaakuna elle tanih tan xaddabnak maa fuuxa bahsisno yanime saamiyan. Toh maxti aynanu maggo maral kah genna. Neke élu loko kinnuku, en même temps nagayin kinnaha relation cutban ke lokkital maggo. Agin. To adinay tamari kaaduna, ana dhexennanim objectif haysitinnanih nanimili ne wak lisaanimi saami. Aytikumne henihi. To adinay taama Ma gurrac tawa yaa. Taama kabnu dudnah ninim kin lu kabnah. Ay table Muhammad. Taama yah wacna taama maggo. Maggo huy kaaduna caagida elle faddintannal saanih ko hamaati wayta wacdiyeni. Attolle faddannal tamaati wacdiyeni. Ma ital tu hinkih kaabnama arxiba saami. Arxiba mecef waca bahta yanim saami Muhammadu. Illa xabo maxaa? Illa xabo han arxin fadama. Arxiban maraka. Nahrakai sidisi. Surtu cundaanitak. Sidisel dayyo bayi. Sidisi haddaltenin kaaduna. Kubba dibuk hinna. Ma itable. Catu faddan maggo huy. Nanu nabbideh nanimi kaaduna. Maglab sinimiki. Wo maglabaten gelah yanama. Girisisa curtikeyi asaakuna arxiba dadlisnan fanninitekeki. Fanteynay arxal kahteni. Kastillinik. Hinna maali xaddabnal xattaanan faddinik. Arxal mingiliine heeneh yanini lihay. Dayyo waa yanama deh. Tacaraka kaadu Cali Cadlaawa kini naxtanimi ciiba fakka, eliilo kuwa fakkeni, akini yan saala kinuku. Cali Cadlaawa tawa isin kaadu ciibi sinini dooreh narxala, eliilo kuwa tanto, ciiba dama obtaane sini, sin taamigi takke, sin ke ciibi fanata, ma fantara yani sin kenelle kaadu, mera xisaanah tanin kin. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaddege Muhammadu. Neki ciibi fanat ma fantara yani tikutukiki. Nanu kah taamitana ciibi. Ciibi fadamki ciibi necbi min ciibi kina macnaat. Ciibi do gaggaxan. Ni waajib woh kai ne kah dooreni wotiya ne tacambalan antotiya macnaat. Ciibit arxiba ciibit bodda. Arxiba ciibi biyaktam nasaxa kellino. Arxiba ciibi tubahta ma arxiba ciibi tay ma cimfalisna lino insha Allah. Tunna maya macnaatu arxiba inno wacdina arxiba sisi taariqiyan kaddat yaleh macnaatu. Nanu dudnam hinnay, nikdu marit budem hinnay macnaatu tiya fadda may, wesa kodir kadda iman fadda sabri fadda may. Arxiba kaadu sidi xaamu hinnay taka hinnan nanu sidi xaamu hinnay takinno ka macnaatu arxiba magguf waxlehi. Arxiba macnaatu sina aka xaaftakka laha macnaatu. Tiyak yam marakinninu macnaatu. Arxiba sport xaddul miga curbise cafara fuli mara miga curbise ma xaafat kinni macnaatu. Sport takku tacliin takku maggo xaddulu macnaatu. Arxiba gidu wayte mi cafara daltiti hiya dagoyet xiltalla. Tunna mi arxiba ciibi alxamdulillah waytu ay sugtaysi macnaatu. Ni ciibi keni kunikte kitta lukdal nuhuy. Maxaa arxiba ciibi maxabtana yana mihtiya macnaatu anu ku gabba cummadudna macnaatu. Nikta maggo xaddultanna. Unna lay yalli kaaduna ay sukiyaysi kaaduna yalli bisu kaaduna nagay nacam itta fantaadho arxiba ciibi inki fan itta inka muhgaxisi inka fakiya bisi haalimihini yalli nuhu yalla yalli nelbixsami caagitin insha Allah. Ay laxbo maxaa tahay? Xabuhu waysa kudirim gaddag yadhex macnaatu gaddag yadhexu sixa hayna hannahtan linuh inno wacdina nesi keddi nel sullu nel tiha marha kadda gaddag xisal tuhna haraka macnaatu ministirat takku dibitiyata kaaduna maggo xaddabnal ne xatte hiya tantuhu macnaatu mudan Fatumu inneki dibite Fatumu Cabdulqaadir inneki albaraka la yadhgini. Maggo abina nelluk xatta nah isbor xaddu takka ma xaafat ya xaddul takka ne xatta maryani. Sarra conseil de quartier kaaduna faylisan fadhahay conseil de quartier may giliyan nahar xatta way mairie hayti hoyso ililo kuddete. Arxibak ma sacutedeteni heddeteni hiya kaaduna faylisan fadhatuhu macnaatu conseil de sages kaadu yanihi dullay lukta mitnay. Maxaa tu bisu habnaamihnelnuhu maggon bixisnaamihnelnuhu yalli nelbixsam caagitin insha Allah. Gaddagi hawisa iya Xasan kako gaddagi iya karak Ali Cadda wakatu gaddagi to inkihi Juwar sirabatana kemal hinihi tu arxiba sidisa dala kaddanna tuna kaadu kasona kahteke to kili muroton kenama tuli gidi afeda kulli ne taman daral kaheki tana keraka kel kahtekenaha. Sedesiya talka kiyetennah kaadu ni raka ni sedesi takken faddintah abto gerak akkinni kaadu cunda arxi cundaani tama dabih addala kaddam kinni to waani kinni gerak assuktemi tot kaadu mange arxiba ašeebiki ayuntin kih kinni cundaani ti dengele barka dengele hin kih kinni to bara to waani dengeleeni to hin kihi sitta loonun kinni taybulehi to geraka ta bulak sukteni kata taka suktenimi cundaani ta desitta ta waani geraka tama waani nangorin fan amuc ku raaci. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.